Toca. Ok, ahora lo que vamos a hacer. ¿Cómo? Porque machuqué el rojito. Y está contando ya 13, 14, 15. Excelente. Ya, dale, listo. Una. ¿Puedo zambullirme con tu cámara?